Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu kwizwe lethu. Baphulaphuli ke andizuba mde, ndizayibeka nje icace kungaqhuma kubasiwe. Siza nendaba apha ke kaGlodi Lelepo. uGlodi Lelepo itimu yapha eMorocco ebizwa kubana yi-AS FAR imfuna ngayona ndlela uGlodi Lelepo, kangangokuba ibeke i-offer engummangaliso kwiqela leKaizer Chiefs, and le team iziphathamandla zayo zibhizi ke ngoku zifuna kugqitywe ingxoxo ngoLelepo, yona neKaizer Chiefs izimisele ke ukwenza nantoni na ukufumana uLelepo. Khumbula ke uLelepo necontract neqela leKaizer Chiefs, uLelepo yiplayer yeKaizer Chiefs. Sithetha nje na uGlodi Lelepo ungapha eSpain uya ku-pre-season neKaizer Chiefs. I-management eKaizer Chiefs itheke yona ke yonke loo nto yakuyibona xa bebuya phaa kwi-pre-season, into yokubana ke ingaba ithini na into kaGlodi Lelepo, ingaba na isigqibo abazosithatha ngoLelepo sizoba njani na. Okwangoku basafokase phaa kwi-pre-season ngoba noLelepo uhambe neqela leKaizer Chiefs uphaa eSpain, umfana omdala bayakuzilolonga belungiselela ke ukuvulwa kwesizini ke entsha ka-2026-2027 phantsi ko-Betway Premiership. Kodwa ke nto ibalulekileyo baphulaphula into yokubana ke ningothuki ke xa uLelepo engayiqali le season nisiva kusithi uLelepo uphaa kwelizwe laseMorocco, ngoba kuyabonakala into yokubana le team serious kakhulu, imfuna kakhulu uLelepo, ixolele ukuzijula ijacu ngoba kuthiwa i-offer ezana etafuleni noko ithande ukutyeba. neKaizer Chiefs ingawaqobi wancama amehlo, inga-end-up ivuma ifumana le offer xa kubonakala, ngoba kuthiwa iingxoxo zabo noko azihambelani kude, ziyazisondelelana macala. Ke ngoku iKaizer Chiefs yashiya ngelithi icela kusose kulindwe into yokubana kubuye phaa eSpain kwi-pre-season. Kulapho ngeKaizer Chiefs ke kuvike kokuqala bebuyile phaa eSpain izawucacisa into yokubana ingaba na ithini na ngoLelepo nale timu apha eMorocco, kwenze into yokubana ikhawuleze iKaizer Chiefs inikeze umkhombandlela kulo mqeqeshi umtsha weKaizer Chiefs, anga-end-up umntu eplana ngoLelepo kanti iKaizer Chiefs management uLelepo seyithe yabona into yokubana mayimchithe imbhekise phaa kwilizwe laseMorocco. Injalo ke baphulaphula imeko kaLelepo usekwiKaizer Chiefs ngoku, uhambe nesquad seKaizer Chiefs babheke phaa eSpain. Yilaa timu yaseMorocco yona hayi ayivumi kuyeka iquqa ingenelela okwemvula kanogumbe, ifuna uLelepo, imfuna shushu phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs, ne-offer abezanayo ityebe kakhulu xa kuvakala. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.